Max, le petit chien perdu. Bienvenue sur histoirepourdormir.fr. Il était une fois un petit chien qui s'appelait Max. Max était un chiot curieux qui adorait explorer le monde autour de lui. Un jour, alors qu'il jouait dans le jardin, Max s'est aventuré un peu trop loin et s'est perdu. Il a commencé à pleurer et à aboyer pour appeler sa maman, mais personne n'a répondu. Max a continué à marcher, cherchant un endroit familier, mais il ne pouvait pas le trouver. Finalement, il est tombé sur un chat noir et blanc. Max avait toujours eu peur des chats, mais ce chat-là était gentil et a offert son aide. Ensemble, ils ont cherché la maison de Max en suivant les odeurs et les bruits. Ils ont finalement atteint la maison voisine où une gentille dame a ouvert la porte. Max était si content de voir quelqu'un qu'il a commencé à remuer la queue et à lécher son visage. La dame a immédiatement compris que Max était perdu et a décidé de l'aider à retrouver sa maison. La dame a mis Max dans sa voiture et ils ont commencé à chercher la maman de Max. Ils ont parcouru les rues en interrogeant les gens pour savoir s'ils avaient vu un petit chien comme Max. Finalement, ils ont trouvé une personne qui avait vu Max jouer dans le parc d'à côté. La dame a immédiatement conduit Max au parc et l'a aidé à retrouver sa maman. Quand la maman de Max a vu son petit chiot perdu, elle a été si soulagée et heureuse qu'elle lui a fait un gros câlin. Max était tellement heureux de retrouver sa maman et de rentrer chez lui qu'il n'arrêtait pas de remuer sa queue. Si tu as aimé cette histoire, n'oublie pas de t'abonner et d'activer la cloche de notification. Afin de nous soutenir, c'est important car cela nous permet de créer d'autres histoires, toujours gratuites et sans publicité. Merci, à bientôt.